Samoa le atunuu pele, ia e fiafia foi e faafeiloai atu i lenei vaega o le polokalame. Ia, ua mataulua foi ma le afioga ia Aumua, ia aua lava se faasoa ma logologo puialii, ia aua lau faafofoga i mea foi o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Manatu o lea ua i fale le matega, i feau ma galuega foi i totonu o Amerika nei, ina ua afa tonu le 6 o le tauafiafi. Malo le galulue, ia, malo foi le tauatai. Faatalofa atu i le mamalu o le aufaigaluega i so o se tafa, ia aemaise foi paia o lo tatou atunuu. Malo le faasoa, malo foi le tatalo, aua manuia o Samoa. Le faagaloina foi ia tama fanau a le atunuu o lo o i totonu o vaega au o le Malo, fea lava se vaega o i ai, o le Army, ia, Maligi, o Air Force, Navy, ia, po o leoleo foi ma aufuimu, fomai, ia, o galuega uma ia e taua i si o tatou atunuu. Momoli atu le agaga faafetai i la outou foi tautua ma faatalofa ma faafeiloai atu, ia, i le mamalu o lo tatou atunuu. Soifua manuia Aumua, malo foi le soifua o lea ua ta mafuta foi i lenei aso, aua le faafofoga a le atunuu. Ia, o a mai lau. Ia, soifua manuia lau Afioga foi i le Tiakono Toeaina, ia po o lau Afioga foi Tuilaepa i lenei foi taimi o le tatou polokalama. O le se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalama o le TV Samoa mai San Diego. E faatalofa atu ai la i le paia ma le mamalu o Samoa mo lenei avanoa e faafogafoga mai ai pe silasila mai ai i le tatou polokalame e tuku atu sao lava mai nei i San Diego. O lea ua gasolosolo lelei mea uma alii Tui i lenei amataga foi, tau amataga foi o lenei vaiaso i galuega ma feau foi aua tiute foi o lo o feagai ai tatou i nei i San Diego foi, ia aemaise foi o nei i le tatou state tele o California. O lea ua faagasolo manaia lava le alu a le tauga vela i nei po o le sama ia tatou i nei i San Diego e le o maua lava ni aso foi ia o matua vevela. Ae maua lava nai, e le o vevela tele, mea lea i tatou, mea ka e le i San Diego i le taimi lenei, e le o vevela tele. E le i oo foi i se taimi ua i ai sina vela i le tatou atunuu foi nei i San Diego, ae o le koe le agaga faafetai, malo le lagi e mama foi i paia ma mamalu o Samoa, ia, i lenei taimi o le tatou polokalama. Malo le mafuta mai. O paaga masani o le tatou TV Samoa Aumua, ia e faatalofa ma faafeiloai atu, faafetai i la outou foi tuualalo, la outou foi taulogologo i le aua lava le faamatagofieina o le tatou polokalame. Ia po o le a lava se tautai atamai, e le atoa atu i le liu o lona sa. Ae faafetai i la outou tuualalo ma lagolago mai, ia e toe fagufagu ai foi mafaufauga aua le tatou polokalame ma le faasoa. Ma te fia faafeiloai atu i le paia o le aufaigaluega i totonu o Amerika nei, le Matagaluega a le EFKS, ia le afio o lau Afioga i le Faatonu o le Matagaluega, lau Susuga i le Toeaina, ia Saitumua Tafaomalii ma le faletua, ia aemaise foi le Susuga i le Toeaina ia Leaoga Tanuvasa ma le faletua ia Carol, ia le Susuga i le Toeaina ia o le matou Pulega, ia Filo Tauaivale ma le faletua. Malo le soifua, aemaise foi le mamalu o le aufaigaluega i nai toeaiina malolo manumalo, pei ona i ai si ou tama alii Aumua, le susuga i le toeaina malolo manumalo ia Polosano, Makelusa Polosano ma le faletua ia Faatea. Ia aemaise foi le susuga i le faafeagaiga malolo ia Tupe Auelua. Ia ma le paia o le Ekalesia, faatalofa atu ma le agaga maualalo. Malo le soifua, malo le lagi e mama. O tatou paaga masani alii Aumua le foi ua i luga o le tatou polokalame i lenei vaiaso. Ia, o le tamaitai ia Lagipora, le isi lea supporter number one i le tatou TV. Ia, le tamaitai ia Lagi, faafetai Lagi mo tusitusiga foi aemaise le ia mafuta mai i le tatou polokalame. O le tamaitai ia Josephine Leota, ia o Marietta, Deborah Aleni, Toa Brown, malo le mafuta mai, faafetai ia taulogologo mai i le tatou polokalame. O le Faleupolu a John. Ahang. Ia. Kolita Tafafaofua. Ia, Tafafaofua. Tafafaofua. Ia, o Tima. Tima, Matila ma le Matila le Foafoa. That's a long name. Matila le Foafoa. Ia, Laki Moafanua. O Miti Soli. O Aloese Toa, o Apolo Mauai, o Malaki Waiava mai Wellington i Niu Sila, malo le soifua manuia. O Iosefa Graf, ia ma Sauma Marina. Marina. O le susuga ia Tafa Tulai, Tamaitai ia Alosina Aati, ia Moevao Vaipou, malo le mafuta mai, faafetai. Ia Tuala Astea, Alexandra. Isamaeli Salevi, ia ma Metina Siaana. Metina Siaana. Ia ma le tamaitai ia Hana. Malo le mafuta mai, faafetai le lagolagoina o le tatou polokalame o le TV Samoa i ona sani i konei. Ia, talitonu o lo o faaauau pea nisi galuega, e pei ona i ai Niu Sila ma Ausetalia aua e eseese o tatou taimi. A lea o le toatele lava lea ua malolo mai foi i galuega o lenei aso i totonu o Amerika, a o tau amata ia galuega i totonu o Amerika, aua o lea faatoa aso Gafua i nei, a ua aso lua Samoa ma Niu Sila ma Ausetalia. Ia, malo lava le galulue. I le tatou polokalame e le mafai lava ona faagaloina le nai o tatou matua ua pulapula lagoto le soifua, nai tagata matutua foi o faataotolia i maota gasegase Aumua, ia aemaise o alo ma fanau o maua i gasegase o le tino. Ia, fia alu foi se asiasiga a le tatou TV Samoa, fia tiataina se pese mo oe, ia, e momoli ai se feau, ia, faamafanafana, ia, a o feagai ai ma mafatiaga o le tino. O le tatalo lava e le Atua lava ia na te toe faafoi le malosi, tatou te faatuatua i le Atua, ia o tatou o tagata kerisiano, ina ia toe maua le malosi, ia feagai ai ma feau ma galuega. Maua le avanoa e faasoa ai ma le tamaitai ia Lagi Kesoma, tatou malo masani, ia aemaise foi le afioga ia Taulapapa Aputiti, ia ua outou silafia foi i luga o le polokalame, ia a le o le I Los Angeles. Ia, o siufofoga o le taeao fou. Ia fasa le vale ae taunuu. Siufofoga o le taeao fou, o lo o faatautaia foi e le susuga i le aoao, ia Tuilaepa Faafetai Sua. O tatou malo na lenei aso le afioga ia Taulapapa Aputiti, faasoa foi i mea o lo o tutupu, aemaise lenei vaitau, ua tele mea tutupu lenei vaitau, ia a o faasolo ai ia fuafuaga aua le faiga palota. Tatou sauniuni atu i le faiga palota. A o le pese nei, taina mo outou uma lava o lo o maua i mafatiaga o le tino. Usi lau faafofoga. We'll be back after this. E i ai o aso lelei e fiafia ai, E i ai o taimi e puao ai le vaai. E fanoanoa ai le loto i le olaga. Nei motusia le uo lea ua amata. Oe lau pele ua filifili ai lou loto. Na toi lalo ai Solomona le alii poto. Momo le loto ua lalelei tele oe. Fia fusi mai oe sia ae e tele i moe. Tiu mai o lima se i fusi atu i tai. Pele o uiga ia o se tagata sao. O ala malamalama e moomia. Mata ai le ua fiafia. Tiu mai o lima sei fusi atu ita. Nane e alu mamao mafagaloina. Ne lalelei o foliga e tu mai. Lau pele o oe ua tasi i lau vai. E manatu ai lou loto tai o alo. Manino luga ae ua vilivili lalo. Nei vaeluaina lou alofa i se tasi. Toe foi i talagona le masiasi. Tiu mai o lima sei fusi atu ita. Nane e alu mamao mafagaloina. Ne lalelei o foliga e tu mai. Lau pele o oe ua tasi i lau vai. Lau pele o oe ua tasi i lau vai. E fiafia lava e faafeiloai atu ma faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai Tusitala Lagi Sinia, ia po o lau Afioga foi i le Peresetene o le tatou Media i Samoa. Malo le soifua, o lo o maataulua foi ma le Afioga ia Aumua Tagafa, ia aua le tatou polokalame i le aso. Soifua manuia, Lagi. Ia, soifua manuia i lua afioga. Lena foi le mamalu ua mafai ona maua mai le tatou faatalanoaga i lenei aso. Ia, matagofie lava mea uma i Samoa nei. Femoumouai foi ia le talo tau, ia o lo o filemu lava tapenaga aua foi le alo atu i le faiga palota tele o le atunuu. Ia, faafetai Lagi i tatou tala mai faasolo, ma le agaga faaaloalo. O ua mai le faiga palota. Ua palota uma ai le atunuu po o le mea o i ai lava nisi o faafitauli. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ane le fofoga foi lenei aso. O le aso Faraile lea na tapuni aloaia ai faitotoa o le resitalaina o. Ia, e oo lava le taimi ua tapuni le afiafi, ua matauina lava le lolofi atu le atunuu ina ia faia le resitala. Ia, ai o le fefefe ma matau i le 2000 lea o faalala atu i le Saletupe. O le tulaga la lea ua i ai i le taimi lenei, ua tapunia aloaia le resitalaina o tagata palota e aofia ai ma i latou ia sa fai foi lele le latou resitala i luga o le online. Lea na o le omai lava e pue ata ma fai ia fingerprints. O le aofaiga o tagata e tatau ona palota e 117,225. O le taimi nei, ua 102 i latou ua maea ona resitala. 15,000 o lo o totoe e le i resitala ma o se numera maualuga foi lena le 15,000 plus. Lona uiga e tau mai i i afai e oo ona fai le tulaga foi lea o le faasalaina o tagata le resitala, ia, e pe silia i le 30,000 le tupe a le Ofisa o Faiga Palota e maua. Ae o le mea na mautinoa, o le naunautaiga o tagata ina ia mafai ona resitala. Ia peitai ua tuai, matau mai lea sa umi se taimi o faataamilo ia le auaunaga a le Ofisa o Faiga Palota i nuu i tua ia ma afioaga ia le gata i lea itumalo ua leva ona faatino le auaunaga. Ia peitai e le i faaaogaina i le toatele o le atunuu. Ia lea la ua oo i le taimi mulimuli, ua toe taufetuli mai ma toe omai ina ia maua se avanoa e resitala ai, ia ae ua tuai. O lea la ua tapunia aloaia ai ia ma le faiga ma le faiga resitala. O lea la ua alo atu ia le Ofisa o Faiga Palota. O ananafi lea na tatala ai le resitalaina o sui tauva uma mo le palota. Le Aso Faraile la lea faapea e maua mai ai pe fia i latou o le a ua maea ona resitala foi le sui tauva mo le palota. O le taimi nei, ia o lea e matau atu i luga e maea lava ona fai ia le resitala o le sui tauva ia ma pue mai ata i luga o le Ofisa o Faiga Palota. Ia ma o se tulaga lelei foi lea, o lea pei ua e moi foi le lua sautua i le latou press releases, ia lea e matau atu o la ua tuu mai i luga o le latou page ia tulaga ua i ai ia le faagasologa o le resitalaina o sui tauva. Tasi le vaiaso lea ua faatino ai lea galuega, ia maea loa le vaiaso lenei, ia ona tatala loa lea o le vaiaso faatosina i le vaiaso fou. Faatoa maea la amata mai le aso 14 Iulai, faatoa tapuni ia le periota o le faatosina i le aso 24 o Aokuso. Ia ae tapena ai loa ia le palota tele i le aso 29 o Aokuso. Faafetai Lagi. Ua leva ona taualaga Noa e omai e fau le vaa. Ia lea la ua omai ua tapuni le vaa o Noa a. E totogi le ea. Ua laina toe tuuia. Faiana. Ia, moi lava. Ma masalo ua le toe fia paloka foi tagata ina ua le maua le tonu o lenei faiga, lenei ituaiga faigamalo. A, o le mea lena ua iva ai foi lau paloka. Ia, malo, faafetai. It will be a very interesting election le tausaga lenei. Ma le foi matau atu lava, o lea lava sau faasea a tagata i le tapunia foi lea o le resitalaina o tagata, o le naunautaiga o i latou le tusa toatele lava ua fia palota. Le tulaga la lea ua i ai le matau atu la le i le tulaga ua taatia i le taimi nei, ia ae paga lea ua tuai. Ua tapuni le faitotoa a toeaiina ua fai se tuai ona o le mea la na i ai, tusa e tapuni le tasi i le vaveao, isi aso e tea le lua o tatala i le vaveao. Ia, e tau foi ma le aufaigaluega i le Ofisa o Faiga Palota, le leva ona tuituia. Ia, ae pei e le ia foi tatou e pei e le ano, le keakea foi. Taimi muli toe taufetuli mai ia ua tuai lea la i ai le 15,000 ma tupu lea e le i resitalaina i le taimi nei. Ia, faafetai Lagi. E i ai ni a tatou faamasinoga foi ma le Ofisa o Leoleo o faagasolo i lenei taimi? Pe o le Ia. O le aso la lea na tulai ai lise e tali ona moliaga, 19 moliaga. Ia ma ua teena uma e lise moliaga nei e 19 o le masina o Fepuari i le tausaga fou. Ia o le a faatino ai le iloiloina o mau a le leoleo faasaga ia Lise. Ia ou te iloa o lo o manino foi le tatou au faafofoga i le tulaga foi o le mataupu. Tusa ai foi ma le tusi na tusiaina e Lise, o lo o tuuaia ai ia le afioga foi i le Palemia i le faatonuina lea o Lise ina ia aveese mai nisi o mau o le mataupu faasaga i le maliu, i le maliu ia o le tamaitai fomai ia po o Doctor Carolyn Cuthbert i le tausaga 2 tausaga talu ai. Ia o le tusi la lea na tusi e Lise na ia faamatalaina ai ia le tulaga lea. ua pei se mau foi lele ave i leoleo. Sa ave la le tusi i le Ofisa o le Loia Sili, kopi ai ia le Minisita o Leoleo faatasi ai ma le Komesina o Leoleo. Ia peitai e leai se gaoioiga na faia. Lea na ala ai ona oo foi le tusi, kopi o le tusi i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Ia ma o i ina la lea na aumai ai le avea'i a Le Ao o le Malo i leoleo ina ia fai la se suesuega. Ia o le suesuega la lea na faatino, lea e foliga mai i le mau a leoleo, e leai se mea e faamaonia, ma o le mafuaaga foi la lena ua fai ai moliaga nei e 19 faasaga ia Alice. O moliaga la nei e aofia ai le fai o ni faamatalaga foi e tauleagaina ai ia se tagata, o le fai o le faamatalaga foi e sese ua afaina ai le Afioga i le Palemia, ia ma tulai mai se tulaga foi lea ua agai ai se suesuega faasaga i le Palemia. Ia o le tausaga fou la lea o le a umi se taimi lea o le a tafao ai Lise seia oo i le tausaga fou, ia faatoa faatino lea o le iloiloga o mau faasaga ia te ia. Lagi, o le o mau ia, o le case lea e fai o le case a Lise ma faasaga i le sa fai ma Palemia. Ia. A lea e foliga mai pei o le case pei ua molia e leoleo ia Marie. O le na, a? E pei e foliga mai o le case ua molia i kila nei mau moliaga e fai e leoleo. Pe ua Ia, sa lelei lava. E pei sa i ai le talitonuga o tagata, lea foi o lo o matau ai i luga o upega tafailagi, pe le sa tatau ona fai e le tamaitai Palemia ia moliaga faasaga ia Lise. Ia, instead o lea e fai e leoleo ia moliaga faasaga ia Lise. Ia, na fesiligia foi se tasi o malu sinia o le Malo, o le tali, o leoleo e puipuia ia le Malo, le Malo ia o ala ia o tulaga faapena. Ia, e toe ia o latou foi la e i ai le puipuiga o le Afioga i le Palemia ia po o le Malo, lea la e mafua ai ona latou faia ia moliaga nei, ona ua maea ona latou suesueina ia le tusi na tuuina atu, ia ma mau po o tuuaiga faasaga i le Palemia, e le faamaonia ma le mafuaaga foi la lena ua tulai mai ai ia moliaga nei 19 faasaga i le tamaitai o Lise. Tatou oo mai Lagi faamolemole le o le fesili, o lea ua folafola e le HRPP le latou anavatau e fai le auala laupapa alu atu ai Mulifanua e tau Salelologa. Ia, toe fau ma le toe eli ma le tano i o i Pele Fagasa, a i Fagaloa. Oh, those are major, major works. Ko ia foi tau maluelue atu i le vaa ia pe sigi tele o le taimi. O se tasi lena folafolaga ua mautu mai e le Vaega Faaupufai i le HRPP, o le fausiaina lea o se auala laupapa. Ae mo le silafia o le atunuu, ua fai si leva atu na aumai ai foi e se tasi o tamalii o le tatou atunuu, ua leva ona aumau i Dubai. O ia sa lavea lau inisinia le fausiaina ia auala laupapa. Na sau ai la i nei fai si leva ma le ata. Tuuina atu foi i le Malo i lena vaitaimi. O se ata foi lea atonu e tilotilo i ai mo le fausiaina o se auala laupapa la lea agai i Savaii. Ia peitai na teena e le Malo i lena vaitaimi, le Malo lea o le HRPP. Ia lea la ua toe lalaga mai. Ia e toatele ai latou o lo o matauina le fiafia pe a faapea e oo ia le tulaga lea o le auala laupapa. Ia ae i ai lava ma fesili foi ia e tu mai tua i le taugata o le fausiaina ae pe mafai ona fai. Mataulia foi le auala laupapa lenei ia e alu mai le va o Savaii o Mulifanua ma Salelologa, ia o le loloto lena i lalo i ina. Ae pe o i ai foi se inisinia ua oo mai e fai se feasibility study foi lea pe mafai ona faataunuu lea tulaga. Faapena foi la i le tatou auala lea, le tano lea e tau fai Fagaloa. Ia, ou te le iloa po pe ua lua oo i Fagaloa, a o le Fagaloa e mau, e mauga, e alu agai i luga ia le auala, ia e le lelei foi auala agai atu i lea foi itumalo. Ia, ae o le fesili ua tulai mai, $60 miliona tālā lea ua faamatuu ese le HRPP e fausia ai la ia le auala la lea i le tano. A o le fesili ua tuuina mai, e toafia tagata o lo o nonofo i Fagaloa e fetaui ai le paia o lea galuega 60 miliona. Ia o le fesili lena o lo o amata ona debate i le taimi nei. Pe talafeagai le $60 miliona lea o lo o fausia ai le auala laupapa Pe le talafeagai ona aumai lena 60 miliona e faatino ai se isi poloketi fetaui ma alagatatau mo le atunuu. Ia, o le tele lava o vaega ia faaupufai ua faamatuu a latou anavatala, ia ae le i tele lava se faamalamalamaina. Atonu e i ai se taimi o lumanai, aemaise le taimi lea e tatala ai faatosina, ia o i ina lea e manatu e tatau ona faamanino mai ai ia tulaga uma o lo o fesiligia e le atunuu. Faafetai Lagi, e a faafefea le sui tauva ia o le o le leo o le faiga palota? Ua faatulagaina o latou taimi mai le lea na talosaga ai le Ofisa o le Loia Sili. Sao lelei. O lea ua oo mai lava, o le mea malie o lea pei ua fai ma tali talasua i nei le atunuu. O le a ta mai lava le palota o lo o ave mataupu i luma o le Faamasinoga. O ananafi lea na tuuina atu ai foi le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili. O le talosaga la lea e tuuina atu mo se poloaiga mai le mai le Faamasinoga i le timetable foi lea e faagasolo ai galuega a le Ofisa o Faiga Palota. E oo mai le taimi lenei e le o mautinoa po o le a tonu lava le uiga o le o le talosaga lea na tuuina atu i le Faamasinoga ananafi. O lea foi la e le i maua mai se update po o le a le tulaga ua oo i ai le faaiuga a le Faamasinoga. Ae o ta o lea e faagasolo ia le ia le aoaoga a Tusitala i le taimi nei, o le faiga foi lea o le election report, o le matou sui la lea e talanoa mai taeao, ia o le Afioga i le Faamasino Sili. O lea la matou te faamoemoe ma matou faamaualuga, o le avanoa lea matou te talanoa i lana Afioga, ia e tusa ai foi ma le talosaga ua tuuina atu i luma o le Faamasinoga. O lea ou te E matou se faaiuga i le taimi nei, ae atonu foi lele o le avanoa lea mo matou, ia, pe a tulai mai lana Afioga e faataunuu lana pepa lea e folasia i luma o le matou aoaoga i le aso a taeao. Faafetai Lagi. O le auala laupapa e Mulifanua e tau i Salelologa. O fea mea, o le a anavatau lea a le, o fea mea mai le tupe e fund ai le mea lea? Ia, o le vava, pei ona ou taua muamua, e le i i ai ni details foi o tulaga nei, ae o le taimi lea e tatala ai le faatosina, o i ina e maua ai le avanoa e tali ma fesili ai i le tulaga lea. Pau le le vaega lea pei e faaata mai, o, o, o vaega ia la e, e tulai mai loa i latou faatino. Ia ae le o mautinoa pe faapefea ona, ona faatino. Ae o le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe Tausi, Afioga ia Laauli Uelese Vaai i le vaiaso ua tuanai, na fesiligia ai la tulaga ia, le tele o, o mea ia ua folafola mai e Vaega Faaupufai e mafai ona tupu, pe faapefea ona faatupe. O le tali a Lautimuia, e mafai e le paketi a le Malo o lo o i ai i le taimi nei ona faatino uma mea ia o lo o aumai e Vaega Faaupufai. Pau le itu a o le luitau o lo o feagai mai latou, pe faapefea ona faaauau. So o le tulaga la lena o lea e pei e tilotilo i ai le toatele, le taimi e tatala ai ia faatosina, ia ona avanoa loa lea i tali ma fesili. E foliga mai o le anavatau a le HRPP pei na ona lafo mai ae leai se se backboard foi lele e lagolago ai tua le pei e foliga e faapena. E oo foi la i mea ia o afe o tai o pepe ma tulaga. Mai totonu, o a le tauai mai ma lafo mai taimi faapenei, o ai lava e sao mai totonu, ia e tatau ona mulimuli a latou faafolafolaga nei ua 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 soona talafo foi le mamalu o le atunuu. Ia pei o le tulaga lena lea e i ai ia le tele o aemaise lava la i le HRPP ma le Samoa Labour, latou ia lea ua aumai le tulaga foi lea o folafolaina o faamanuiaga mo le atunuu pe a tulai mai. Lagi toe tasi lava le ma fesili. Pe ua salalau solo i luga o api o foliga ma o le afioaga o Lotoanuu, ia Luatuanuu. O lea ua i ai se faaupuga faapea e sa se isi ona palota ese. Ia palota i ia palota uma ia Fonotoe. Ia Fonotoe, e sao. O lena tulaga ia ua iloa foi la so se e tele ia o faasalalauga le e le faamaonia o lo o faapena ona agiga i luga o upega tafailagi. Ia na maua foi se talanoaga ma se tasi foi o le itumalo, e leai se mea faapena o tupu. O tulaga lava ia, e tuu le faitalia o le tagata i le palota, ae le o taofia ai lava ia le auaunaga komiti o sui taitasi i le o foi lea talatalanoa i tagata palota ia pe faatauanau foi. O le tulaga lea faapea mai ua tasi ia lua tuanuu, ia atonu o le aiga e pau i ai le tulaga lena ona o lea e saunoa mai se tasi o tamalii o le o le afioaga lea o Luatuanuu, e leai se mea faapena o tupu i totonu o le nuu. Ae afai o i ai, ia o le mea la lena e pau lava la i totonu o le aiga po o le tauaiga po o puiaiga, Afioga ia Fonotoe, a o le nuu lava ia, e leai se faaiuga faapena ua faia. Lagi, with all these things going on right now, i paloka ma mea uma, o a mai le atunuu, ua to'a ea le atunuu po o. O le fesili lena o lea e sau mai tele i tusitala mai fafo. E pei e i ai se tulaga foi lea faapea ua vevesi le atunuu. Tui e leai ma se vevesi o le atunuu. Tai, faafetai. Samoa, ia ua iloa foi tatou e tele lava i tala faapenei, ia, o, e, e, e vevesi, vevesi lava e uma ae leai se mea o tupu. O le foi ia, o le, o le tala foi lea na fai i le palota o le 2021, ia ae maea foi, e leai lava ma se mea o tupu. Filemu Samoa ma tagata uma. Ia atonu faatoa iloa foi le, ia, ia le tali o, o mea uma, pe a maea le palota i le aso 21 a. Ia. A o le taimi nei, filemu Samoa, leai lava ma se mea o gase. Pau lava le mea lea e tupu o le lolofi atu o, o, o le matou ao te pue mai ata o, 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 o a foi nei, o le tala sui tauva ae alualu ese mai matou e le ofisa. Ia, pau lava se faavesivesi a o le atunuu ia, ia o lo o filemu lava Samoa. Faafetai Lagi. E isi sau fesili? Tai mo le mafuta mai ona o le tatou taimi, ou te iloa foi na e pisi oe o lea faatoa amata le vaiaso i nai faamasinoga. Faafetai lava mo le tatou update i lenei aso i le aua le faafofoga a Samoa. E tatou feiloai foi i le vaiaso fou Lagi, ia i le alofa o le Atua. Faafetai mafuta mai, faafetai faasoa, manuia lava toega o lenei vaiaso. Faasoifua ia Afioga i le Tausala, faafetai. Ia, ua outou faafofoga i le faasoa mai a le tamaitai ia Lagi Kesona, o lo o filemu Samoa. Ia, aua o le tele o fesili ia lenei, ae o lea foi ou te vaai i luga o le media, le fekauai o fans, a, ia, e, aemaise o pese ia e sau ma tulaga faapena. A lea e matau atu lava le, a lea e saunoa ia. O mea ia e pisa mai ai le HRPP e Litu, pei o le uafu i, o le, o le auala papa lea i, i Mulifanua i Salelologa, a, ia ma le tano lea i Fagaloa, a, Tui, ke fai atu e, po o le ku mai pe, a, e uma lava lenei olaga e le i, ta te le vaai i se auala papa e alu atu i Mulifanua i Salelologa le Tui, a, e tailo foi i le tano lena e fai mai i ina i Fagaloa. Ia e alu le fia tausaga, fia sefulu tausaga o eli le, a. Leva na, leva na ta faigaluega i Amerika, a. Ioe. Leva na ta galue i Amerika, aemaise lava mea ia o construction ma mea faapena. E le lima ni tausaga e fau ai ni mea faapena. O le matua, e, pau lava le mea o lau fesili, e fea mai le tupe lea e fund ai le mea ia? A. Somebody's behind this. O le faaosooso mai e Sega. O, fai foi nisi aitalafu i luga atu o isi aitalafu e, e foi e fai ai pe a, ae fuafua la e tulai mai. A, e fuafua la i le iuga o le palota po o ai e tulai mai. A, ia ona fai lea o mea ia na pisa ai. Ae a le oo mea ia, ia, e sili ai la le toe aumai o Fiame. Ia o le tala a le isi toeaina. Promise, promise, ae le oo mea ia ua promise loa. Yeah. Ah, o le promise loa. A o le agaga faafetai foi i le tatou atunuu ona o le malo le toa. Ua foi avea ia mea ma mea e taatia pea le polokiki ia a latou. Pau lava lea o le mea lea ta te faanoanoa ai leaga o lea e pei ua taualiali mai le mea lea o le o le faatosina foi e. Ioe. Ah. Pe na o tauai mai ia. Ah. I, pe na o tauai, tauai mai ia foi na le e ako e atunga atu ai le loto o le isi tagata ae. Oi, a ai le maunu ai a. Koe ngā mea ngā, koe ngā mea. Ai ke, you know, believe it or not, ka ko e kele ngā kai fall i koe ngā mea. Oh yeah. E ngā kai e O le kai afe le le folafola mai a Pepe. O lea ua faalogo atu ua ua alu i le le tele o tagata. Ia o isi mea ngā o pelega ma isi mau mea ngā o a le a le HRPP. Mea uma ia e Pei e leai ni foundation foi lea e tau ai mai. Lau iloaga i ai i lau ia nga au tilotilo i ai. Ae tasi le mea lea na mafaufau o toeaina ma HRPP, toe oo mai totonu. O le ioe. Ia toe oo mai totonu. Se i faaatoaga promise na fai ia Saina. Faiga na i ai. A o le mea lea ke, le mea lea le 15,000 tagata ia le resitala i tu. Maumau ia palota. Sao lelei. Matua maumau au ni palota. E 15,000. E a foi e fai ai se isi faigamalo fou. E 15,000 tagata nei. Ua fea la itumalo nei e tele ai ia tagata nei ua le resitala. O le foi ia mua e tau ona mafaufau tagata ia. Le ua tau mai le taimi na tupu ai le mea lea o le a fai le palota. E ese lava palota ia o le uma o le 5 tausaga. Ese le palota lea ua leai se faigamalo. E vave foi lele, sa tatau la ona fuafua i ai latou. E le o se faiga palota pei o le faiga o le palota foi lele uma 5 tausaga. You know, palota tele. A o le mea lea, sa tatau ona fuafua i ai latou. Ia lea la ua toe atu, tapuni mai le vaa aunoa toe o tua. 15,000 faatoa toatele lava tagata le tufa. It's a lot of people. E faipule ai le isi sui o se isi itumalo e 15,000. Aemaise aemaise lava le tatou atunuu, e le o se atunuu toatele. E ni la le palota le i tagata ia 15,000. Talosia ia i le aso, i lenei vaiaso. Ae toe aumai se isi vaiaso e faataga ai e le Ofisa o Faiga Palota. E le 15,000 lea. A, ua i ai se avanoa toe fai se toe fai se latou latou resitala i totonu o le vaiaso. Totonu o le vaiaso lea pe Talosia. Ia ona faaitiitia lea o le fuainumera lea e 15,000. O afea alii Aumua lea e fai ai le faalauiloa a le FAST? O le faaiuga o le vaiaso lenei. Lea e malaga ai le FAST i Savaii. O le faaiuga o le vaiaso lenei lea, po o le Aso Faraile ea po o le Aso Toonai e fai ai i Salelologa, Salelologa lea e fai ai. Ia aua o Salelologa na ua pulitasi Salelologa i le FAST, Ia ma le afioaga lea na faasalalau mai le afioaga o Salelologa ua fulitasi i le. Ia, le sui na faipule mai na o ai foi o Matamua. Ia ngai nga le i le itua Fime, le i le le a foi le Samoa o potopoto. Afai la ua fuli Salelologa i le FAST, ia ua leai Matamua. Ia. Ua malolo ia Matamua. Ae, you know what, let's take a short break. Yeah, we'll be back after this. Faasoa ma le afioga ia Afatiti, pe a taliu mai. We'll be back. Mr. Material. E le fai lau supo pipi. E le fai lau supo pipi. FAST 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 Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. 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 Samoa ave lou faatuatuaga i le Atua ae le o le tagata na e saili i le lagi ma se tali. A lea ua faaaliali e sano le tagata e faalogologo i ona atamai ae galu le Atua na e tatalo ma e anapogi tali le Atua e faamaoni. Faatuatua i le Atua. FAST Samoa ua tasi faatuatua. FAST Faatuatua i le Atua. FAST Samoa ua tasi faatuatua. FAST Holomua mai faitoaga Ia ofu manuia faigaluega E atinae o taaiga Ia tafiese ai le mativa O la matou vaai mamao F-A-S-T. Aua nei e o le faalagolago F-A-S-T. Mai e saili o le amiotonu F-A-S-T. Saili i lalo ma le loto mualalo F-A-S-T. Oh my, oh my, lau vai le faaufai Ule ono e sa fai o le motu vai mea mafai Oh my, oh my, o manino le mata o le vai Tumua manono ma apogi mai te le toe olofia ai O la matou vaai mamao F-A-S-T. Aua nei e o le faalagolago F-A-S-T. Mai e saili o le amiotonu F-A-S-T. Saili i lalo ma le loto mualalo Oh my, oh my, lau vai le faaufai Ule ono e sa fai o le motu vai mea mafai Oh my, oh my, o manino le mata o le vai Tumua manono ma apogi mai te le toe olofia ai Tumua manono ma apogi mai te le toe olofia ai Sili sili ma le fatu palota i le fast ka mea mo le ite muai Sili sili ma le fatu palota i le fast ka mea mo le ite muai Palota i le fast ka mea mo le ite muai F-A-S-T. Ou te fiafia e faailoa atu i le mamalu o le tatou atunuu, lea foi ua mafuta mai le tatou Malo, faaaloalogia mo lenei afiafi. Ia e le tau iloa foi le sega a le Tuimanua o le afioga ia Taulapapa, ia ua masani foi ona outou silasila i luga o ni polokalame, ia ma lana faasoa ma le auaunaga masani a le siufofoga o le taeao fou, ia po o le tautaiai faiva o le tauafiafi, pe sao au, ia ae siufofoga lava o le taeao fou e masani ona outou silasila ai, ia le afioga ia Taulapapa ma lana auaunaga. Malo le soifua, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo, ma te faia lou leo e faafeiloai atu ma le afioga ia Aumua, ia lau afioga Taula, ia mo lenei foi afiafi ma le tatou faasoa aua le faafofoga a le atunuu. Malo le tauatai, malo foi le sui, malo le pale, ia i lau afioga. Ia, e avatu ia lenei itula e momoli atu ai le agaga faafeiloai i la oulua sa seelua, lau Susuga Tuilaepa, ia faapea foi le afioga ia Aumua, ona ua maua foi se avanoa o le TV Samoa, ia mai le laumua tele i San Diego, ia ua tatou feiloai ai i lenei itula o le afiafi. Ia ona manatu laia lea, ia avatu ia lenei itula e momoli atu ai le agaga e faatalofa ai i lo tatou atunuu o e o lo o faafogafoga mai, ia ae afua mai mauga tetele seia paia mauga iti, ona o le tulaga e pei ona i ai. Ia ona manatu ona o le aso ma le faamoemoe, ia atonu sa i ai se tasi o polokalame na muamua atu, ia ua lava ia lea fai ma tatou lauga aua lenei itula o le afiafi. Ia ae manatu, ia o lea ua taui se gaula pei o lea muanagana, ia e la oulua sa seelua, ia ae aumaia ni lua fesili faigata i lenei itula o le afiafi, ia se i o tatou talatalanoa avatu aumai, ia leaga e faapena, ia o le a foi se aoga foi o lenei foi itu, ia aua foi le auaunaga, ia e logologo puialii ai si o tatou atunuu. Ia o le faatalofa lea ma le avatu foi o le agaga faafetai i la oulua afioga, ia ona o lenei avanoa matagofie. Ia ma le faaaloalo. Faafetai Taula, o lea ua faafofoga si o tatou atunuu i lau faapai foi ma ia aua le faafofogaaga a Samoa. O le mea muamua faafetai Ia, e momoli atu le agaga faafetai i le faaavanoaina o taimi taua, ia, aua le faatalaula atu o le tatou polokalame o TV Samoa, ia, aua foi se faasoa. Ia, e ua vasega foi ta te le o toe feiloai, ia, ae mea fou lava aso uma. Ia, o le alofa foi o le Atua, ia, mea le e avatu le agaga faafetai, ia, ua tatou feiloai i lenei aso, aemaise o taimi faaavanoa. Taula, ia, ua tapisa lava le atunuu i lenei vaitau. Tele o nei ma mea tutupu mai ona o aga foi o faiga palota. Ua leva foi ona e ai filifili i Samoa i le tulaga ia i le totonu o le faigamalo, ia i le taimi ua sola. Ou te iloa foi e lava lou silafia ma ia i fuafuaga o mea faapenei. O le ua uma ona ma talanoa ma le Afioga ia Aumua, e lelei lava foi le tatou faasoa i le o lea ua aumai le finagalo o le HRPP e fau le auala laupapa e tau lava i Salelologa. Ia, o le ma faasoa ma po o fea mea mai tupe o la e fau ai lea mea. Po o le mea na o se na o se faalauiloa foi lea faatosina tagata, ae po o le mea e oo ona fai ia mea, o la sou finagalo i lea mataupu ua aumai e le HRPP. E le gata i lea, ia o le tunnel lea e fai i o i Fagaloa. O le ia ua e silafia, ua leva ona tatou i Amerika ma galulue i mea faapea, e le 5 ni tausaga e fau ai i tulaga faapea. Ae o le matua tele lava foi o le tupe ma le seleni e alu i ia fuafuaga. Ia, aumai sou finagalo Taula, ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Susuga Tuilaepa. Ia, avatu foi le faafetai o lea ua tatou feiloai foi ma le Afioga ia Aumua. Ia, o se taimi muamua lea ua tatou talatalanoa ai, faasoa foi e tusa ai o lenei afiafi. Ia, o le faafesili ma le mea muamua e pei ona aumai le faafesili Tui, ia, ua e silafia mo le mea o le polokiki. A, leaga le mea e manaia tele mo le mea o le polokiki palapala. Ae a oo loa i taimi faapenei, ia ona le maua loa laia lea o se tasi. A, atonu o le taimi muamua lea faatoa oo i ai le HRPP i se faiga o se vaega o e ta'u o le avana tau. Atonu o le taimi muamua foi lea faatoa outou faafofoga ai, ua aumai ia le lu'i a le vaega a le HRPP e faasagatonu lava, o le auga o mea uma nei i le avana tau lea na fai nei, o le $1 miliona. Afai o le a sa ulua faafofoga i ai, e faapena le lu'i lea na lu'i ai nei, pei la ona aumai le faafesili. O le mea muamua, e le mafai ona fai se alalaupapa e pei ona aumai, e tusa pei o se faata, a, o se ata foi lea e tau na momoli mai e fai ma mea e tosina ai ia le faalogo. Ae silasila foi a lua afioga, e le o toe po malae ia Samoa. O Samoa ua malamalama. Ioe, e fua le faamatalaga lea o le toatele o alo ma fanau a Samoa ua iu atu ma ua tele foi ina lava lo latou tomai e le gata i le so o se matata, ia ae oo lava foi lava i tulaga ua i ai le faaeaina i tulaga o galuega ma mea faapena. E le mafai ona fai nei se tautinoga e fau se alalaupapa. E le o se mea e pei o le tala foi e le i faua Roma i se aso e tasi se i tulou lua afioga. E tele le scheme po o le plan e fai ai. Ae o lea ua amata ona latou togi, e pei o le tala foi lea faa-Samoa, e togi le moa ae uu le afa. O lona uiga, e togi le alalaupapa ae faamaulu i lalo se i tulou lau faafofogaaga Samoa, ae faamaulu i lalo o le sami ma tulaga. O le ata lena e pei ona outou tatou matauina, le mea foi lea lea na maua ai ia cable foi ia na avatu e tolu. A, o le uiga lena lea ala ai na ou e fai ma faamaa ma faamanatu, cable e tolu ia tai fia miliona, lea na toso atu i lalo mai Fiti alu atu ai. O i ai se cable aoga i Samoa, Tui? Leai ma se mea. A, lea lea ua toe iu lava i le Vodafone ma le Digicel lea, a o lea fia miliona lea e tanu i lalo o le sami, maimau ai Samoa, ia le tupe. O le faamoemoe foi lea, ia e pei ona ou avatu, e a oo ina fai se ata faataitai, o lea ua avatu nei, vaaiga fai mai e fai le alalaupapa, e fia le tupe e alu ai? O le fesili lena. O faafefea ona fai? O ai latou te faia? E le mafai ona tatou gaoioi i le tulaga faapea na ona totogi mai loa nei faapea mai e fai. E fia tausaga e tatou e lua te silafia mo le faigamalo? Na o le 5 tausaga. Se soia tau faavalea se e le mafai ona fau se alalaupapa e 5 e oo lava i inei i atunuu nei. A fau ni mea faapea, o le 20 tausaga ua plan mamao i ai. O le a le faiga, e i ai inisinia latou te o atu e vaai pe a le alititai, o le a le loloto. Ia pe na o se ata lea e tau avatu ai, ona o le tulaga lea, ia o lea foi ua aumai la ulua faafesili agai i le tano lea e tau fai i i. Talofa e! Ua outou silafia o i i Fagaloa, ia lea ua e le o po malae, na e lua te silafia, e pau lea o le vaimea, tatou te le iloa po o le a le ituaiga papa lea e i ai le papa lena i Fagaloa. Ua fiu foi lau vaega foi e o e tui ma, leaga pei se papa iila. A o lea la fai mai nei e le o e fai le tano e oso atu i ina, ia ai se i vagana se i tulou, ia ai o le a faamoulo atu i lalo o le fall foi lea i Falefa, alu atu ai i ina faaui i o. Se o le mea lea lau lua afioga, e lelei le saunoa ma aumai sao o latou finagalo, ae aua le faalataina le atunuu. Ioe, afai Samoa e tou te silafia le tulaga, matou te le taumafai e faaleaga. Ioe, ae aumai sao le agaga o le Havana Tau i le mea latou te iloa e tapena ai Samoa mo nei ma a taeao. Aua latou te aumaia le mea e le i oo i ai le malosi o Samoa. Ioe, aua ne i aumaia le mea e faalata ai ia o tatou tagata, ae e le moni, e le mafai. Ioe, o le a faafefea ona gaoioi nei i tulaga o le mea lea e pei ona aumai nei, o lea ua faamataosi mai ia nei mea, a o galuega ia, ae le, o le a vaai nei mafia o lea o le a feosoi i le alalaupapa, feosoi i le tano, ae o la e le i taitai auala, la e malepelepe lava auala. O le a la le mea o le a faapea? Samoa e, afai e tou te silafia ma faafofoga i ai i le taumafaiga a le HRPP, ia e le o toe po, fia tausaga sa i ai le HRPP? 40 tausaga. Sa i ai se mea aoga sa fai e le HRPP? Na ona latou faalagi ma fai mai o faletetele, faalagi fai mai ua fai auala, ua sui auala. A o le tupe la ai na faatino ai mea ia? E le o se tupe a le HRPP, e le o se tupe a Samoa, ae a o tupe avatu i luga o faameaalofa na fai ai. E le te i la i ai fale la e i ai nei. A o le a la le mea lea ua tatou faalogo nei i fale? Se i tulou lau faafofogaaga Samoa, ua tutulu. Ioe, ua le toe aoga ua amata ona pala. Aisea? Leaga foi na ona faatutu lava faamatagofie ai, ae leai se maintenance o fai i fale. Le ala la lea lea ua fai, lea ua tatou talanoa nei, lea la ua pei ua pei o se mea foi lele pei se i tulou lava, pei o tagata foi Samoa e pulou le afu. Ioe, vaeatu lau faafofogaaga Samoa, na ona tei ane lava ato ae pei e tu tei foi lele. Aisea? Leaga o lea ua tei lava ua faamananai nei mea. Ia, pei o le tala atu lea i sa ulua faafofoga i le aua ne i avea lea mea e fai ma mea e seegofie ai le tofa a lo tatou atunuu. Ia tatau ona tatou iloa Samoa, o lea e taumafai e saili le amiotonu. Ua tele o faafitauli ma mea e tutupu mai totonu. O le upu, tapena ia lelei le anofale, ae le o le fale. Tatou tapena ia lelei totonu o le atunuu ma vaai po o a mea o sese, ona tatou tapa loa laia. O mea ia o laupapa ma mea na, e oo mai lava le faavavau, e le taitai lava oo se mea i Samoa. Moni, e le taitai mafai ona faatino. Aisea? Ia, e feosoi atu e fai o, a le, e le taitai ala ia auala galue, auala tetele, o la e alu, sau le lolo vai ave, faaleaga le laupapa. O fea la o i ai ni inisinia e omai e fai ia mea? O fea o i ai ni faletetele, o lea ua tatou vaai i ai, ua amata ona malepe i lalo ia tulaga e pei ona i ai. E le o le agaga la o tatou polokalame, o le agaga tatou te taumafai e avatu e tuaia ai, a o le agaga ina ia silafia e Samoa, e le o talafeagai le mea o lo o latou taumafai e faasese ai le atunuu. Pei ona alo atu nei mo le faiga palota, o lau faitalia ma lau aiatatau palota i le lumanai o Samoa mo fanau nei ma a taeao. Ia, o le tali atu lea po Tuilaepa ma Aumua. Faafetai Taulapapa. O lea ua maua mai le fuainumera o tagata palota e le i lesitalaina mai Samoa i le taimi lenei. E ova ma le 15,000 le a foi le fuainumera o tagata e le i lesitalaina. E i ai se, pe o le a sau loa i ai, le a se fofo e fai ai ona fai e le Ofisa o Faiga Palota ma le Malo foi ia aua ai ne i toe lolofi atu le toatele o tagata Samoa e fai a latou lesitala a ua latalata mai ia. Aua o le mea foi lea lea na maua i le faiga palota talu ai, o le o atu lolofi atu last minute o atu talepe ia fale ma ona o le le lelei ona fuafua o faiga faatulagaga o nei mea o le lesitala mo faiga palota. O le a sou taofi? Faafetai Aumua i le faafesili e tusa ai. E manaia le fesili. A o le mea tatou te manatunatu ma o tatou, o le taimi ea lenei o le faiga palota. O le taimi lenei sa atofaina e fai ai faiga palota. Leai, o le tausaga fou. O lea ua pei o le tala foi ua lutiluti lava le taimi o lea ua aumai ai, ae o lea e manaia 15,000. Ana se mea la e pei ona e aumai le faafesili, a se mea e tapuni mai lava i le amataga o le tausaga, ia le ia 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 ma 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 aumai ai se faaiuga e fai faiga palota, e oo mai i le taimi lenei ua uma, ua atoa. A o le taimi lea ua fai ai nei e tatou, ia ua iloa foi o si o tatou atunuu, o le taimi mulimuli lava. E pei foi lele ua atagia, ma le isi mea, ua pei ua tauila tagata ua tatau ona fai se tofa a le tatou, oi a le faigamalo ma tilotilo i ai, se soia le faafefea o lo tatou atunuu. Fai mai loa e te le alu loa e te lesitala, saasala oe i le 2,000. Ioe, tasi lena mea e pei e atagia mai ai, o le atunuu o tatou o le atunuu faatemokalasi. O le aiatatau a le tagata ia e mafai ai ona alu e fai lana ia faiga palota. Ioe, a le mafai la, o le uiga o lau faamatalaga aunoa, a tatou tilotilo nei i tele o faiga palota ia ua tuanai atu, pei o le mea sa i ai le tulai mai o le afioga ia Fiame ma Tuilaepa, sa le palotaina. O le a la le mea na le o ai e sue po o ai tagata ia e le palota i i? Pe a tuu lava i le fesili mautu, o ai la, a lea na aumai nei e leai, e leai e tasi le finagalo o itumalo ia e aumai. O fea la o i ai tagata e le i o e lesitala i i? Fesili lena. Tatau la ona tatou tilotilo i ai i le mea ina ia faapaleni mea uma, pei lava o le tala foi lea e check balance mea uma. Afai la ua tasi le faiga le le sila le faiga itumalo nei, o lona uiga la, o fea la o i ai ia i latou e le i o e lesitala? E leai ma se isi, aua o lea ua tasi le itumalo e ave, a o lona uiga o le toatele o le au tupulaga lea e 21 ma lea ua nonofo ai lava i i, e leai ma se isi na lavea i le $2,000 lea. O le uiga lena e pei ona avatu ai, e le, o le, o le, o le tasi lea vaega e tatau, afai tulai mai se faigamalo, toe iloilo, ma toe tilotilo, ma toe tapena. O le tulaga foi lea, pei o tatou nei, pei o Amerika. E uma le faiga palota, ae ua sau le isi, le isi, le isi vaega o le faiga palota mo le isi 5 tausaga po o le 4. Ua out mai. Tatou tilotilo i le mea na tapena ai lo tatou atunuu. E le moni e laiti Samoa, ae aga o lea ua toatele i tatou i fafo. O lea o le a taumafai e palota atu tatou nei i fafo. O lona uiga la, tatau ona vaai se scheme, se plan, ina ia focus i ai le Ofisa Faiga Palota mo le isi 4 tausaga. Ia aua lea la 5 tausaga. O lona uiga, e le o se mea, se mea umi. E tatau lava ona uma atu le isi faiga palota, taatia le plan mo le isi faiga palota, po o le a le mea o le a alu, pe o le a au ia latou ia pepa palota o tagata e palota mai fafo, tagata e palota i totonu, ia, ona tuu loa lea na o le vaega mulimuli lava. Ia, tagata foi e palota i le aso mulimuli, pei o nei ia tatou. Faatoa savalivali lava isi e palota i le, a ua le toe rush. Ua tele ina uma ona alu le palota, e alu atu i result, na tau lava, na tapuni lava, sau loa ma iuga o palota uma. A o mea a tatou, na ona tapuni lava, ae toeitiiti 2 aso mo ea le palota po e le faitau, faatoa faitau i le isi aso. O le mea lena e eseese ai mea. A tatou o e tatau ona toe silasila i le Ofisa Faiga Palota, Tulafono e faavae ai, ma ia tatau foi ona latou iloa le mea e tatau ona faatino ai. Ia, ae faamalulu atu, leaga o le palota lea, e le, o le tausaga fou. Ia, ae pei ua uunai mai nei, o le mea la lena lea la ua maua ai nei lo tatou atunuu, so e sau ai ma le 2000 lea e faafefe ai. Ia, ua pau lava le mea ua tau fai taufetuli mai le taimi mulimuli. Ae ana faapea o la e silafia lelei o le tausaga fou, ia atonu e oo atu i ai, ia ua maea, ia ma le faaaloalo. Faafetai le faasoa, Taula. Se toe foi i tua se taofi i le, ou te iloa ua tapisa ai foi le atunuu ma ua tiga foi fofoga o le atunuu e faasoa ai. Ae ou te fia talanoa o lea faatoa maua le avanoa ta te faasoa ai ma le Afioga ia Aumua ma lau Afioga Taulopapa. Le afe lea e taua i le pepe o le anavatau a le HRPP, le faapea o le fanau mai le pepe afe, afe. Aia, na au lava ia ma lou vaivaiga, o se faiga e faalealofa. O se faavae, o se anavatau e le alofa, aua o le mea lea la i nei, ia, ia o lea ua tapisa le atunuu, o uiga o faiga pepe mea ia la fai nei. Ae na ou manao e tuliloa lau Afioga, ia, tatou te faasoa ma le Afioga ia Aumua. Ia, o le a sou finagalo i lea anavatau faapea? Ma le agaga faaaloalo. Faafetai, e pei lava o le tatou, faafetai mo le faafesili Tuilaepa. E pei ona maua i le amataga o tatou, e pei o le faata, a. O lea ua latou taumafai nei e momoli ia le, ae silasila foi, afai e o le afe lea mo le pepe, o lona uiga na o le $83 i le masina, 84. Faatele lea i le 12, maua ai toeitiiti lava 900 ma ona tupu i le tausaga. Faafefea ona soifua mai se pepe ae na o le 83 taula e le na o le 84 e ola ai i le masina? Se aua le tau faavalea. Ioe. E le faapea foi o tatou taumafai, e tele le aafiaga o le a i ai. O le aafiaga muamua, ia, e lea ua uma ona aumai le faasoa a nisi. O le aafiaga lea i le va o alo ma fanau tamaitai. Mea muamua lena. O lona uiga, e le ailoa ke au fai toalua. Aisea? Ona o le, e pei la e tala faaata le aumaiga e le HRPP, ae le o matuai silafia lelei, o lea ua tatou oo lava tai pei lava o le tala foi lea, ia Sotoma ma Komoro. Se i tulou lau faafofogaaga Samoa. O lea la amata ona tatou lilifa mai i tulaga ia, ae silasila i ai i le tausaga atoa, na o le $83, 84. E faafefea la ona ola le pepe i le masina i le 84? Se i tulou, o le taipa, o le susu, o mea uma ia. A o pusa taipa na e i ai i Samoa i le taimi lenei, $34, a na o le 12 taipa i totonu. O lona uiga, e 2 aso ae uma le 80 ma ona tupu lea. Ioe. Lave fau atu, lave fau atu taula o e sau. O lona uiga e a foi, a 12 o le uiga e taipa i le masina. Tasi le taipa e faaaoga i le masina. Ea, e moni, e moni lelei, ae pei o le ata e tatau ona malamalama ai lo tatou atunuu, aua le faavalea i mea faapenei. Lea na ona latou fai mai e afe aumai mo le pepe, ae afe faapefea? Sa tatau la ona faapea mai e afe i le masina. Ae le o le fai mai e afe i le tausaga. Na tatou tilotilo laia lea vae, e le valea Samoa. E vaevae, e te iloa pau lava lea o le mea e popoto ai tele tagata Samoa, o le numera. Na o le toese lava faaopoopo vaevae, ia, na o le 84. Ae alu atu i le faleoloa ae fai mai, o le tau o le susu lea e faatau ai, toeitiiti lava 10 ma ona tupu. Tau o le taipa, 30 ma ona tupu. O lona uiga, e tasi lava le aso, ae lua ua leai se mea. O fea la toe sau ai le isi tupe, le isi tupe e faatau ai le, a lea la aumai atoa le 1000 i tagata, a avatu lea o le 1000 lena, e le alu i le pepe, ae a, e i ai mea e fai ai, ona ala ia lea, ua tupu loa le a, ua faapea loa, oi ua pelogia tatou, ae le iloa lelei, leai e le talafeagai. A o lea e aumai, e pei e aumai e togi foi lele, na o ni mea foi lele e pei e faalata ai le au, ia le au palota ma le au, ae o le tofa a Samoa, fai ma le poto, fai ma lo tatou iloa, filifili i e o lo o tulai mai aua faiga pati nei. Ioe, tatou te le toe manao ni taitai o lo o solituina lo tatou atunuu. Ua lava ma totoe, ua ao foi Samoa ua malamalama. Ua tele foi o mea ia tutupu atu nei ma tatou vaai, lea ua oo lava ina malepe. O le uiga o lau tala, na amata i le 21, ina ua tulai mai le vaega a le FAST, Aperila, ae faatoa amata ia Iulai ia le faigamalo. Aisea? Aperila lea na amata mai ai, ae te i ua toso mai lava e le caretaker. Le amataga, Tuilaepa, e le fia alu ese. E le fia alu ese ma le nofoa. Aisea? Lea e finau lava ina ia aveese le faleie lea ia aua ne i a. Ae na ona aumai lava le faaiuga a le Faamasino Sili, faaaoga loa i i alu ese loa mumu. O le a le mea lea na tupu i le faaiuga o le tausaga lenei? Amataga na oso ai Fiame, tupu le mea lea. Lea ua fesoasoania. Tatou tilotilo i ai, caretaker i i na amata ai le faigamalo a le FAST. Caretaker lea ua faaiu ai le faigamalo a le FAST. O lona uiga la, lea ua aumai e le Atua le mea ia tatou tilotilo ma vaai i ai, e le o se mea, aua ne i toe tupu ia mea. Leaga o lea ua tatou vaai ma le mautinoa, a le suia se tatou taitai e alofa faamaoni ia Samoa, talofa e mo le lumanai. Ae ia silafia foi ma le tulaga o lo o i ai, e pei ona aumai le anavatau ia o lo o aumai nei. O lea e faatalitali ia le faatuatua i le Atua Samoa tasi seia oo i le aso 14 pei o le Tulafono. E le o manao e o e soli le Tulafono, ae vaai i le o a le vaega lea ua o nei, alu a le SAP, alu a i, o lea ua leva ona faasalalau latou anavatau. Ae manatua e sa, o le Tulafono faatoa amata i le aso 12 ona faatino ia le latou campaign ma faailoa ia, o le Tulafono lena o lo o i ai le faavae o lo o i ai i le faiga palota. Lea foi la na aumai e le le a foi le igoa e le tatou palota sili, ia tautuana e le i oo i le aso e tatala ai ia campaign nei. Ia lea la e faatali ai, ae se i tatou talia po o le a le anavatau a le FAST, ae ou te iloa o le matua mesitua lava la e sau ai. Leaga foi o tagata ua leva ona taupule, taupule ma fai lelei plan o mea. E le o se mea fou le mea lea. E le o se mea fou le faigamalo, o se mea foi lele ula. Ioe. E le o se mea, se i tulou le faafofoga a Samoa, tatou faigamalo e leai, o le mea lea ua fai nei e vaega faapea, se leai e leai. E le o toe po malae ia Samoa, ua ao, ua silafia lelei. O le tulaga foi lea e lua tagai ai i le vaitau lenei, o lea ua faapea, oi ua alu lakoa ia nisi o Vaega Faaupufai. E i ai le mea la e galo, e i ai le mea la e galo i vaega nei ua latou vaai i le toatele lea ua o atu e avatu o latou sui. Atonu ua lua silafia ia le vaega la e galo i le vaega lea. O ai? 21. Vaega lena. Mea lena lea ala ai ona tele ina malo campaign a le atunuu nei, o le tupulaga. Ioe. E laitiiti tagata matutua la i o, le 21 la ua i ai Samoa. Tagata na lea e ala ai ona manuia, au lakapi, ioe, o le au voli, ioe. Ia, o tama na a o loa e tuufaatasi i se mea, e ova atu i luga mai le fia selau latou i lo o tagata matutua ia e palota. Ina e aua ne i galo, o le pau lena o le mea lea la o lo o taotao ai lava ia le vaega a le FAST. Ioe, aua ne i ne i aveesea ia le faagalo ia tupulaga faiae, leaga o le 21 lea ua palota. A na le palota le 21, ia ona tatou tilotilo laia lea e fai se fetuunaiga o palota ia i e matutua. Leaga o lea ua tatala le 21, e galo la ia tatou, o le malosi lea e pei ona lua silafia foi le faaupuga o le malosi o le nuu, ia o lo o le aumaga ma tupulaga, ia o lea, o latou la ia lea la o lo o i ai le palota, ma ou te masalo pe le faafesili aunoa lea na faapea i toe 15,000, toatele o i latou na o tupulaga talavou, tupulaga talavou. Atonu e oo atu i lea tausaga e le isi 5, ia ua maea ma tapenaga. Ia pei o si toe faamanatu atu lea pe afai. Faafetai, Taulapapa. Sou finagalo faavavevave mai lava faamolemole ona o le tatou taimi, tau tuliloaina. O lea ua, pe a mafaufau atu i ai le, tulou lava le leitio lea o le Maota o Viiga i Ausetalia ma isi foi leitio, versus i le mea lea ua molia nei le tofa ia Fiu, o le afioga i le Faumuina, tama o le eleele, lea ua tatou faafofoga foi le atunuu ma ua faalogologo. Ae ia te au pei e mama le mea lea e momoli ai ia, molia ai ia le tama o le eleele. I lo o tala ia e talafo mai, e leai se eseesega e talafo mai i le ulugalii lea ma isi leitio ma isi leitio, tau leagaina ai le Palemia i le taimi ua sola, aemaise foi le faigamalo. I lau vaai ma le silasila a le toatele foi o le tatou atunuu, pei e faaituau le mea lea ua i ai nei le faiga o le mea lea. Pei ua tau fefefe tatou ia o atu i Samoa e gata ia o i Samoa e ona o ituaiga tulaga ia ua vaavaai vale leoleo e loka na o tagata o lo o lagolagoina le FAST. Ae tutalaloa tagata ia e le i le latou foi vaega e le fai ai se mea. Ia tatou silasila foi, ia silasila foi le atunuu i lea foi faatoa atu nei foi le ulugalii i le tausaga, i le amataga o le tausaga lea na o ai i Samoa. Nobody, nobody touched them. Na faatietie lava le taavale Tuilaepa ma le tofa ia Lealailepule, ia ma o faatafao, a o tala ma tala na talafo e le ulugalii lea. Ae leai se mea na fai ai. Versus la, o lea faatoa alu atu ia afioga ia Faumuina ia po o le tofa ia Fiu Samoa. Ae oloka mai. E leai ni laulauvalu vale na faia. O le a sou finagalo i lea mataupu Taulapapa ma le agaga faaaloalo? Ia, faafetai, leaga o le tatou taimi. Ia. Ia, ae ou te silafia foi pei ona ou fai atu, leaga mo mea o le polokiki, leaga le mea e faigata, e palapala. A tatou tuu la i le isi itu pe a o le saunoaga pei ona i ai, e le o, o le, o le ofisa ia, se i, se i tulou le ofisa o le, o le malu o le Malo, o le a le taea pea ia ae ona o le agaga ia, ua le o iloa e tatou pe toe malu ai o tatou tagata. Ioe, moni lelei lau saunoaga, leaga e le faapea o tatou fai atu nei, leai, o tatou foi o isi, o, o latou foi o nisi foi o tupu ma tamalii ma, ae pei ua atagia mai i i, ua faaituau tele. Ha, o le mea tonu lava lena. Afai o lea ua latou vaai nei, e pei la ona malaga atu foi le tofa ia Fiu, ia, po o le afioga foi ia Faumuina, e vaai loa ia le ia vaega lea i o i se isi o tatou e tau se igoa. A, le mea lea e tatau ona malamalama ai, tau loa se igoa o se isi o le au vaega la, oso loa i luga, a, oso loa i luga o le fua, lama loa, a. E pei o lena le ala o lea ua tatou tilotilo atu nei i ai. Ae pei ona moni ai lava, ia, o le, o le tala lava a le Afioga ia Laauli, saili lava i lalo malo. Tatou olo lava le fua ma e i ai le taimi. Ia, ia. Ae a oo le taimi e, e liliu ai le Atua e faatino mea ia, e faapogisa lava ona tatou vaai loa laia lea, e pei o le savavali foi ia tagata o le a, ona latou toe ifo laia lea ma Salamo, ia a ua le toe i ai se taimi e mafai ai ona... Pau o le mea, tatou tatalo pea, a o le faafofoga a Samoa, ia alofagia le faiga palota. Fai ma le poto, saili le faigamalo e te silafia e manuia ai Samoa. O le tulaga e pei ona i ai le faamoemoe e pei ona aumai, e le o toe, lea ua tatou, ua outou silafia le faamasinoga lea na uma. Na amata mai lava molimau, o le a la le mea na leai ai se isi o le itu tetee e valaauina i le faamasinoga? Aisea? Leaga o la ua silafia lelei e loia, e maumau le taimi. Aua e a? Na o mea pepelo, pepelo, pepelo molimau ia na aumai. Ae le o i ai ni mea e faatino ai. E leai ni mea o lo o aumai e fai ma evidence e maua ai lena. Ae o lona uiga, ia e pei ona e faafesiligia le tulaga lea, ia e leai e tatou te le tatou matau foi ona o le tatou vaai, ia e moni lava, e lea lava tatou te ita, e le faapea la na o le, o lea foi e i ai ma le isi alii Ausetalia ulupoo lea e alu atu soo. Na ona alu atu lava ma toe sau, alu atu ma toe sau. Lea foi na matamata ai i le faatalanoaga ma tagata anapo, e pei foi lele e faatalatalausua, ma fai mai o le HRPP o lea o le a toe tulai mai, e tulai mai loa, ia, ae tele mea ia e i ai. O lea foi na ou maua ai i le isi kilipi, tele le mea lea e fafau e le toeaina pe a tulai mai le HRPP. O le mea lea e sau ai, o lea e faapea e toe tulai loa, ia toe oo lava faifeau e fai le tax a faifeau ae aveese le GST. O le lafi i tua i mea ia. Aua le aumai e faapea e lafi, aumai manino. Sau i luma. Ioe, aua foi ne i faapea o lea foi o lo o maua foi i le isi faasalalauga, leai o lea e tele le mea e fia manao i ai le toeaina ina ia oo i luga, oo i luga i le mea e gata ai le Ao o le Malo. E faapefea ona oo i luga? E le mafai. A o le a la le mea e lafi ai? Ae le faamanino mai ma aumai i luma. Ioe, aumai i luma o lumamea o i ina e iloa ai le tagata, leai o lea e i ai. A ua tatou tilotilo i ai i le mea lea ua sau ai nei le HRPP, ia, e pei lava ona ou fai atu, e leai, e le malo pea se mea e fafau. Ioe, ae na ona tatou tuu i le Atua, ia o i ina e aumai ai le tali. E mumusu lava la ia Fiame ma Tuilaepa, e Palemia Laauli. Aisea? Leaga e tulai loa Laauli, maua uma ai i i kalaoe lele pei o le kala a John Wayne, sue loa le mea e ola ai le Initia. Vaeatu lau faafofogaaga Samoa, e tulai loa le FAST ae toe tulai mai, e maua uma ai i i mea ia lea na i ai. Aisea? Tatau ona toe faafoi uma fanua o Samoa. Tatau ona toe tilotilo Samoa i lona faavae na ai. Aisea? Na fai e o tatou tuaa ma fai le faavae ina ia maluapapa ai Samoa. A o le a le mea lea ua i ai? Leai, ua le toe malu Samoa i talu ai ona o sese le mea ua i ai. Ia, ma le faaaloalo ina ne i umi loa, ia, a o le tatou taimi, ia, o lena, o le tali lena e tusa ai foi o le a foi sa lua faafofoga mai i tali, ia, leai o le tatou polokalame o fesili lava e sau, ua tatou taumafai lava ina ia tatou tomanatu i ai. Aua ne i pei o le mea a le aualii ia e fai o Tuilaepa ma Sioeli, e uma ona tusitusi, ona atu loa laia lea, ia, tali mai mea ia lea o le a alu atu, ia faatoa ta o e le i fai le ta polokalame. Leai, e mea lena e iloa ai, leai e eseese la faleaoga. O le aoga a lau susuga ma lau susuga Tuilaepa ma le afioga ia Aumua, ia o tatou lava ia o le aoga Aso Sa, faavae ai nai mea na tatou iloa. Ia a o lau vaega la, ne i te i ua latou faapea, ia ana faapea mai e latou te mafai le faa-Roma, ia e leai la, e mamao la tatou. Ia, pei o le tali atu lena i lenei itula i lau Susuga Tuilaepa ma le Afioga ia Aumua, ia e tusa ai foi o le polokalame i lenei afiafi. Faafetai, faafetai ina ne i manatu ane se isi o le fia oo e sui le faigamalo ma sui tulaga pei ona i ai le Palemene. O Samoa ua uma ona taoto, o se ala e ola. Ua uma ona tofi le atunuu. Ia, i faufau mai se tulaga faapena, a ua uma ona faataoto paia o Samoa. Ia, faafetai tele lau Afioga Taula mo le tatou polokalame. Ia, tau faapuupuu ia lou suafa e masani ai na tatou faasoa ia, lau Afioga vaeane le suafa Taulapapa. Ia, ae Aumai sou finagalo i le tatou atunuu lea e faafogafoga atu, ia ona tatou faamavae lea mo le tatou polokalame i le aso. Ae faafetai tele, faafetai le mafuta mai mo taimi taua molimau ma le tatou polokalame. Ia ae talitonu e toe maua foi se tatou avanoa i lea vaiaso ona o le tatou taimi. Faafetai lava Taula, ia faamavae mai lo tatou atunuu, ia faauma atu ai le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia, faamalo faafetai lau Susuga Tuilaepa, ia aemaise foi le lua vaa seelua ma le Afioga ia Aumua. Ia e manatu i lenei itula, ia Samoa e, ia o lena sa matou auaunaga, tulaga e pei ona avatu foi sa matou tuualalo, ia a o le a foi sa outou faafofoga, ia ua le tau tamalii i nisi foi, ia toe aumai i inei ia Taulapapa, ia aemaise foi le vaa seelua o le TV tasi i Samoa i San Diego, ia ona o se matou lape foi pe afai ua sasi. Ia ae matou te manatu o outou matou te tua i ai, ia o le a foi tulaga e pei ona i ai, ia leai o le faasoa lava ia o manatu. Matou te avatu i le mea moni ma le agaga ina ia tumau ai lo tatou faamaoni. Samoa e, matou te valuvalusia aa pei o lea muagagana, ina ia fai lau palota i le mea o lo o e lagonaina. Fai ma le tonu, fai ma lou silafia, aua le lumanai o alo ma fanau mo nei ma a taeao. Aua ne i avea le tupe, o le tupe ua uma ona faailoa mai ma aumai ma tatou iloa, o le agasala numera tasi lea. Ioe, ae o le tupe i le vaitaimi lenei i ina ia tatou, a avatu, talia. E leai se mea o le a e e avatu pea, ia talia ma le fiafia, aua e uma loa le taimi lenei, tou te le toe vaai i le aualii lena. Ioe, ae talia i lenei vaitaimi, ia tau lava ina fai ai, a o le agaga lena. Ua avatu ai se matou tuualalo, ia, ina ia tautuana le faiga palota Samoa e, ia, matou te logologo puelii atu pea, e tuitui atu pea seia uma le faiga palota, o fea o le a i ai le filiga a Samoa. Ia, lenei la itula o le afiafi, momoli atu le agaga faafetai la oulua vaa seelua, ia, ona o le avanoa foi a le TV Tasi Samoa, ia mai San Diego, ia ua tatou maua ai lenei feiloaiga matagofie, ia, a o se faasoa foi i le la oulua polokalame, ia atonu foi e maua se avanoa i lea vaiaso, ia e faapena foi ona tatou toe faasoa, ia, ma tatou talatalanoa, ia, ma ave le tuualalo, ia, aua si o tatou atunuu ma le mea o lo o tulai mai. Ia, mo lenei itula, ia, e faapea atu, ia manuteleina lenei afiafi i la oulua afioga, ia, ae ola foi lenei itu, tofa soifua, tofa soifua. Soifua ia lau Afioga Taupapa, faafetai lava. Ua faafofoga le paia o le tatou atunuu i le faasoa mai o le Afioga ia Taula. Ia, mea foi o tupu foi, aemaise foi se faatalatalanoaga aua lau faafofogaaga, ia, e faasoa foi ma le Afioga, ia, i sona finagalo, ia, i mea o lo o feagai ma si o tatou atunuu i lenei vaitau. We'll take a short break. Yeah. And tatou o i aso fanau. Take a short break. We'll be back. Ia, faauma atu lea o le tatou polokalame. Ia malo le onosai, malo foi le faafofoga Samoa i lenei foi taimi o le tatou polokalama. Lea ua lamalafa ai foi le tatou polokalame i lenei foi, lenei foi vaiaso. O le i tala o San Diego lea o lo o faagasolo pea le liki lakapi, a liki a baseball nei San Diego le itui. Ioe. Baseball lea o lo o alu ai i totonu o San Diego ma le ma Amerika atoa. E tala i lakapi, leai ni lakapi o faia i lenei vaitaimi, e lotua pea aoga, a, lea e gasolo pea le tulaga o aoga ma i le tau mafafaga i nei i Kalifonia. O tatou aso fanau mafai ona maua i le foi le i le tatou TV Samoa i San Diego i lenei vaiaso o le faaiuga o le masina lea na tea nei o Iuni lea sa maua ai foi se avanoa o le maua ai foi le le ni aso soifua o nai ou tuafafine le tui mai e Niu Sila le isi ae Ausetalia le isi e Masaga o Maria ma Marietta Kaliao Leaupepe mai i Fasifou-uta. Ia, manuia tele lua aso fanau, Happy mai birthday. Fafine, ia, manuia, maua ni aso se tele o le lua soifua. O le isi aso fanau lea ua mavae atu i le vaiaso lea tea nei o le lua matua lea na asiasi mai mai Melbourne i Ausetalia le itu, o Sinta Leilua. Lea na faailogaina lona 63 tausaga i le vaiaso lea na tea atu nei, nei, nei San Diego, lea ua toe taliu atu le faigamalaga i Melbourne i le Aso Toonai ma si ona alii foi o le afioga ia Malaga Alii mai Lalomanu i tua i Aleipata. Ia, malo le manuia tele le aso fanau, faaopoopo e le Atua nisi aso se tele o lou soifua. Sinta, ia malo foi malaga manuia na ua maua foi ia tala ua toe taunuu le malaga i Ausetalia. Ia, o le vaiaso lenei, masalo aso taeao nei po nei po taeao, o le alii lea o Alepaki Leilua. Alapaki Kaigo le lua lea fai po ua 22 nei tausaga o Alepaki. Faamanatu lona aso fanau, ioe. O le aso nei po o se aso o le vaiaso lenei le fa. Ia, happy birthday Alipati, faamanuia. Faamanuia atu le Atua i aso fanau, faapea foi nisi aso fanau ua le mafai ona maua e le tatou TV Samoa i San Diego le Tui. O le susuga i le faafeagaiga, o le susuga i le faifeau ia Amosa, Iopu Amosa, ia, atoa ai lona 56 tausaga. Ae vaai i le susuga loa, e pei lava faatoa 23, E talavou e faatoa 23 a ua toega ia Mausa alii. Ia manuia tele lau aso fanau. Le susuga i le faafeagaiga, faaopoopo e le Atua nisi tausaga. Ia ma le kakama, the man, oh, ia Taipan, Kamo i. I 40 tausaga o le O le coach o le coach a le au lakapi i San Diego. Ia, aua e tele high school ia ua coach ai. Ia. A foi le coach lea lea na siampigi lana autele I'm back, koe siampigi ma le high school, le liki o le high school. Ia le susuga ia Seiuli. Seiuli Taipan Tui Samoa. Tui Samoa. Ia. Manuia tele lau aso fanau le coach, koe faaopoopo e le Atua ni aso se tele o le soifua e fai ai au amio na e fai, koe kiki a maua oe. Koe kiki a maua oe. Oi loa. Ae manuia tele lau aso fanau. Happy birthday. Ia, faapea foi nisi ua faapea foi nisi ua le mafai ona maua e le tatou TV Samoa i San Diego i o latou aso soifua i lenei foi vaiaso ma lenei lenei vaiaso foi ma nisi aso o lea vaiaso. Ia, happy birthday to you all. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey! Ia, malo le, malo le, ia, o le masalo o le tatou polokalame lena i lenei vaiaso ai Tui, le vaiaso fou foi pe a aulia toe maua foi isi tatou fesootaiga ma le tamaitai mai Samoa ia Lagi Kelesoma mea foi tupu mai Samoa i Faamasinoga, ia, nisi foi tala o paloka, ia ma nisi foi o ni tala o le mai le Ofisa o Leoleo. O lea ua, o le taimi nei le Tui lea e pisi lava Samoa, masalo o le faiga palota lea ua sauniuni ai Samoa. Lea ua, o le mea lena lea ua look forward ai Samoa i lenei vaitaimi. Aua o lea i le taimi nei, masalo pe toe 6 lava vaiaso lea e totoe le Tui. 6 lava i le 7 vaiaso ona faataunuu loa lea o le faiga palota lenei a Samoa. Sue mai ai po o i ai se Malo e mafai ona tulai mai na te tauavea Samoa i le isi 5 tausaga. Lea ua e le toe po se lilo i le mea lea na tupu i le faigamalo lea na uma atu. Ia, ae o le tatou polokalame lena, tatou toe fesootai foi i lea vaiaso, afai foi ua i ai se ma tala ua sese i le polokalame i lenei vaiaso, ia, malu ave i fale i outou finagalo, toe faafoi mai ia Tuilaepa ma le polokalame a TV Samoa i San Diego nei, ae tatou toe tapai foi lea vaiaso i le ola ma le malosi mai le Atua. O auaunaga masani lava a le tatou TV, o le susuga lena i le Tiakono Toeaina ia Tuilaepa Lalafoga, ia ma le leo tautala o au, Aumua Kagafa Teita Leo Leaupepe. Faasoifua ia Samoa. Soifua ia.